Leron, lili kaya no? Diba, kaning labi sa bangay na rin, patulog kayo. Diba, si Angelica, lihirwa mo, skirting. Kumbating. Magpalit nyo nila. Ha? Dire, naman ito ginagawa. Sakitan na ko eh. Hadlok jag matamak ka legend til. Daw, naman din mo. Muli ako na tama. Oh, pwede ra. Lagi lagi tuman kasi kuan ba. Di man. Ada na ba yung bati, no? Murag may